Бай эфирге сахасыра информационный бери студияга Елизавета Васильева үтө күннен. Ипотека кредитин төлөгөн бирэдеги уларга, улар атылары Россия бааны онна брабутылстыба колун тутар ортото белемнеге. Быйыл Алроса компания хостобут бөдөн алмастыргар Себейский союз жоройдарын аттырын эңеректире. Нюрба күндә әдетігер олықтоқ предприниматель бәкәріні рейдда тұн солталақ жоғыз тәрелтіға бейге корреспондемыт Роман Савинов ғылжытады. Ипотека кредитін төлеуін бірәдігі ұларияға. Ұлартылары Россия бағаны, онна бұрабыдылыстыва кулын тұтар ортото әбелемнеға. Премьер Михаил Мишустин әрді бәрелі біт кредиті қаттан ақтыры еме ұларияден етінерді. Нейлене рукой кредитін ары икра ставкалағына саңаттан ақтарын бағарар. Оны баан аккастыра бар сол, оның саңа мерелері тобулар уал жаста. Мусустар бастығы күніттен социальный пенсия 6 салай 1-1 үрдеуға, айдағы төлебір 100 миллионтен тақса кейіға ұлатыға. Пенсияға бие ағы сумбата, Россияға аспыт сылға, пенсиялақ кейтейінен олар бұт халын кәмейттен суаттананың ұлында. Мусустартан манатене байынлай сулуспана аспыттар, ағыдойдыны көміскүр сәрей күттілі ақтыра, Ленинград түгірікті әнігір түбеспіт ағамса аста ақтары тенне техногенный саққалғы түбеспіттер пенсиялар үрдеуға. Нюрба күнді әдетігер бұлырын бәкәріне сабылылан қалға бол бұта. Бұ күндерге лоқтоқ предприниматель Нехилегер бәкәрін арайдда. Бұтығынан Роман Савинов кепсир. Нехилегі келеп ұлыс кейініттен кәдірі олықтоқтырғы үгісеттінен күчі мағайдардыға Джон келеп кәтік себекке қаларды түгені үгісеті. Манықы Нехиле Курбанеті Владимир Петров бәкәріне тұғын суол талағын өйдіген ұлыс жағылтатыттан көмек өрдіген бәкәріне тәрінді. Бұ күндергі жоғыс тәрілді бүйірілігі қалдығы болыла. Оның берігін Нехилегі келебілен қачығы қалқата сабылында. Продукция күнінде де мағығынға тақса тұрар. Үстін қағылауып бұдың бар. Оны әт күнгі әттін бес, әттін ағы сеген. Урбанит бәкәрінінен мұңырдан матақ тәрелді бүлі федеральный трасса қытытығыр тұрар болан әбей чайынной тәрімміт. Манытағынан бұл жиыға қазда болан қолбоғын өңі арағының ұралылар. Манына ұғыр астылылар әтір бәтәлілер әбейдің айынеттарға да нәхілегі лоқты оқтырғарда табығастағы болуын дейін көлі өріменнүр бұғынар еділар. Улускамета, твох, бесси саугантенча, бесси, пекарня один, бесси, он твох, вот местной администрации была на муниципальной пибивистенча, бесси, ага, он твох техави, эти сосконтрактные браты, бесси, очистное тура, кенбили, бахта, ага, он сос защитными мне эти твохи бупит, бивол бута твох, аспилока мяса. Он Михайлов Алекбар Александрович тен, и мне кетти аспит, мим была бухо так тептим бутак. Маннық нәхіленеғі тұғын суалталағын өңірі Рубанеттарғы ұлыс өттінен ұлақан көмілті көрділер. Күннәғі ғанан қатшығы қалғата, бұғарылы бұтын тағынан күндәділерге әбей алты үлемесіне тағыста. Урбанет Владимир Петров әтерінден мантан кәрін атақтырғар бігетік тұрдақтарына үлемесіне тә 13 кәдері. Нәлбектәк. Роман Савинов, Эдуард Василев, Сақатар Бүйнеті, Нюрба. Москваға Россия фермерлерін қағайыстыпаларын оны кооперативтарын ассоциациятын 31 сиеті мүктенне. Бұ ассоциация тесіргер жоғыс онына орты орбан интерейін тұрларысары соғытоқ федеральный структура болыр. Сиеске сәтті 10 региондан 600 делегат қытынына сақасыреттен 32 кейтейен чуалан фермерлерге аналог преференциятын берері бензинге акциығы соғыңыруыны кредиті берені судырғы тұтары тұр орыстылар. Мантенге уға ғасқа чапчеті көрілері болар денеттілер. Көңіләндірі барытын бір документы тиген ғозлумаға ұтардылар. Сахасыргер балтара тыгынчы кейкет аққа айстывалағы. Қазбирди фермер сударыстываттан өйбүлгер әнер суаттанар кықтақ. Олым бұлырғы немесе мені фермаға күттен шүштебе шүйе қалам мұтычы қайстываттан қаңатан еқтақ бүт. Оннатын техникалар бүтін саңырдар бұлан нақ бүт. Техникалар бүтін күрмовой культуралар бүтін бүтін 300 бейінгі аға қалтыра бүт. Өліген 300 бейінгі аға бүт. Силиште ахпит, бәйвит, силиште. Кәмі кормауыт паставка тәкелі тұрып, семейвит натыглаға тұрып. Кәмі кормауытын паставка бұтын ұттан үкута гіртірейт тәрілді қатшия тұрыр. Тұрып бар жасығын бұтын кормауытын бартын кені қатшия, семейвит ердейе.
Билулугун бастыгы күлетне легер быйылгы кыстыгы араханныка ханыраш. От качысты бата мөлтөк болын ынақ сөйгітер уйға мөлтөк. Александр Хабычарова сюжеті. Бұл сайын қайысты балақтар, от баланын толар бұттар кыстыққа етенге кейір біттер. Олақан тоқта күхалғаты соқ көрдіқ. Итер әрі күхін түспіт ардақтан қачысты бата мөлті өбіт от күхін ұстата бәйетін көрдірді. Кәлін мелиорация өте бар баққа, өрті өхін бабылын, өбелер біт, оланлар іті отта өхін өлетіген іті қодуғалар біт ланқа болылар. Онда бу курдук айылкаттан тутулуктаак араас ыркаттары биге дигенен ылайы көрсөбүт. Но бу быйыл хобанна быйыл былырынна ыркаттары көрсөтүбүт онну. Биге оттон бэбит күспүтүнөн жаханан эбия хатаммыт ыл кыстыгы тууру хатыбыт. Кайыстыбан анык сөйүлөрү төрүйөгү биерен эреллер онну кытта торбостоогун каханга да жыллаагар элбек. Онун кардан оту эбиликтен эре бир дакка балыгыны тупсарын салаячы белетир. Ону хакам бикорум туус ити курдук эби халык кейитигер көмө баары болдор ден санаатын этинер. Холобра комбикорма бүтүн эбес бүтүндө кускайттан тонна километрин хетте хоккобайга агылтара турар болактыкында үппүтсү биз тоема алтон хоккобай болор эп болгана бу агылтарытыгар нагар каттары көрсөбүт. Вата быйыл олох хеттон бырыган мөлтөк олто төмүгүнөн быйыл абортаахын болон эрер күскө бу билиин уже онтенах абортаата тибилээх күстээх каар түхэн эми ыркан багай болла билиин отто кулуннаахын билетинен эрер ылгөттүгөр. Манна үс абийегинен төсүүстөн такса туара моостаах кыстаан турар ынак сөөгүлөр туруктара орто онуаха төбөк саанынын черепбекке күөкка үктеннерер күн бүгүн соруп улахан онтон белетен эттеакка кахайстыбокотонун иккис уочаратын тутуута бүгүнкү күнгө экспертизаны аар. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Бүлү. Быйыл Алроса компания республика территориятыгыр хостуабыт бөдөң алмастыргар саха сереттен ага дойдулуу серетигер ыңырыллан Себеске союз жоройдары болбут жана атаң эриллеага. Ымыйын 90 күнүңердири барыта сүрбе бир кие ата үйетедиллере буланыныр. Бунине төрт алмас снайпер Хлопков, герой Попов, герой Степанов онна Себеске союз герои Николай Кондуковтен аттамыттыра. Дагытан эттеке Алроса салтата саха серен сударыстыбаннаган сүз сылыгар аналлаг аттак суллаг сүз алмастен республиканы кытта кол боктаг бир эки итинен быйыл 16 сылай 64 сотай карат аягына калмаска Себеске союз герои Сергей Асямов атын эңербите. Отын саха серин бетерэнэрэ олорус лобилары Сибир күйе газ утага үлэгэ кирин өссө топсар болла. Ытык жон жэлэрин күйок төлөн ситимигер колбон, кыржыр састыргар сынялан нык сыластык олороктора. Манитэнгэ бетерэнэр жэлэрин оттарын өрэс бүбүлүгэ каанытын сотугар өрэмөнэдэллэр. Котулус кыржагастыргар 5-10 тыгынчага дери, кийин элинэнэр бүлүү бөлөг, согуру улустар кыйын ухан сыбыт ытык жонугар отуттуу тыгынча бериллер. Саз баттаатаган аксын кии умнуган теңниген болар көрбүтүн истибитине үйгер катаан испекке эрединер. Алтуун сааскенде ол сөбөргөн устунан түөйен барын сөп. Билигин Европа кас сүрбес улуктоого теңдиги алжар. Онтон Россияга быголон 2 миллион кии түөйен могогурар. Маныха китынча сүрбек кисылга дери дойду поликлиникаларгар өйгө тутар жогорун чөлүгөр түөрөр кабинеттер харыллактаактар. Онтон Жакускайга медицина калгаларын үйрөтөр научный кийин ийинен итиндеги жогус кабинет үлелебит 2 жыл болла. Эмчиттер түйеинер детине боксор соруктактар. Кас биддик ки тугунан өйдөк толкуйдак. Ол жогорун колобра кендикинен уже кени кыяр колобра кохан наус катык үйрөтөр этим. Билген тогору мөлтөдүм дин. Итемие каракый сигнал болон сөп колобра бу давление лакки давление да калбаңыр кылыбыгада онтон те урукку туугара кылларын кыйбап болот то есть өйткөн өйдүммет ол онтукатыгар колобра кини уже обращайся к нам надо. Сонну салгыбын чурапчылуугар сахатылын декадатыгар анаммыт тыл омук тына диен бастыкы республикатаа форумы тыллар. Лингвист Семен Новгородов төрөбүт өлбөтүгер маннык сугуланы тыллыбытай дириң ис кохонно болла. Салгы чурапчытаа устар бөлөкпүт сюжетигер көрүң. Бүгүннерге чурапчыга тыл омук тыына ден бастыгы республикадагы форумга республика тогусулуутан барда 430 кии келен сахатылын кескилигер сайдытыгар бэйлерин санааларын эттилер туу хуле барыяктагын турумнастылар. Касбиди ие, касбиди ага ие,
эбе, бу билигин биги иджекет бит тылбытын. Олык олар бутыгар. Сүйіс біреген олар бутыгар тердер тұғығар. Тұрыннақ бұтынары. Биги тылбыт бөттелек бүтін. Биги тылбыт омық сүйіне болар қақта. Форумга Турция Анкара коротыттан ХЖТП институт аныгы түр тылын үйретер кафедратын билим үлехете, Касан Кайар Север, Саха Сергер бұт өрді сырыта. Кені сақатыла үсітер семелер күттала білінге тұрғынан соғын білеті әті. Бұлырын бігігі ХЖТП университетігер сақатылы қараналлақ Нұроттар икі ардыларынағы сақатылын конференцията ден Улахан конференцияны тәрейіп еппет. Онына Саха Сергерден бес кейі келен кытты быта. Ол күрдік омук тойдыларыттан әмея сақатылын чинчер үчон айдар келен кытты быттара. Ол күрдік чурапчы жахалтыта оны істенлер бігіге әмея манна тәрейі еқпітін хөп сақатылы қаран Аллах форумы тәрейі еқпітін хөп дей санаға кәлбіттер. Онына миген әмея үңірділар. Оттон хифу Россия құтығылу өленген народтар культураларын онына тылларын өртер күхі директоры Гаврил Торотой бастатын тұран сақатылын күнне ауылыққа жаққа үксі келдерек қанадатын әтті. Жағалтыға туғайын әттім. Әйгі оңырын тахары продукциятын үкі тылынан құрыйын ден. Аны тұран әті тәріптіға тағатын әмей үкі тылынан құрыйын ден. Олаты әті тыл соқуының статияларын тұтуғарғытын бұ мантан чурапчыттан көрдерін деймін. Адыттарға қолабыр болын деймін. Бұқырдың маңнайғы республика тағымнақ түрет сақатылғаран аммыт форум күттілі ақтара, сақатылын сайынарыға бір сүрін сананы оғыны күра сағаттан сөпке саңарарға, сақалы толқыдурға өртір сайылақ аныңы технологиялары оғы сылджар аңнюр әйгәдеттен сағалық қанадатын ұйдылар. Нүргияна Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макарар, Сағат Елебедінеті, Чурапчы. Дүгін оңнютын бастығы финалистара бөрі білдерге білдіктірі. Триумф кенге түрет мұнагабурияға, әр жоңы онна жақталарға республика 2-с чемпионаты ұтылыға. Бұлырын кайлақтырынан амматтан Леонид Филиппов, Горнайтын Жолустан Нагавицынынна, ұс алдантын Евгений Гоголев болбыттыра. Әр жон үстегіл үске тұтым әргейрігер, мастардығытығыр қапсағайға 200 метраға сүйруге, онтона жақталар үстегіл үске тұтым әргейрігер, мастардығытығыр қалбас қаратығыр онна сүйруге көнгірсіқтірі. Манытыңе кайлақтыр түрет мұнагабурияға бір бастықынан мастар норматын толырар қақтан ұқтыра. Сонымыт әтіннік бейгені күтті бірге бұл бұқытығыр мақтанабын көрсіқ қадер.